Ruac mɛ bä lät ɛ gaarɛ ruac mɛ tɔt kɛ ɣöö ŋän tekɛ information mëë liŋ. Bä kulɛ ruac thi̱n. But bä before bä ruac thi̱n tekɛ luek mɛ go̱o̱r bä lueek ni kɔn. Especially nɛy ti kɔn la liŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r bi wä la emotional. Nɛnɛ ni ciɛ mɛ go̱o̱r emotional nɛnɛ ni. Kä nɛnɛ la dee mɛ go̱o̱r ɣöö a ram mɛ tekɛ high IQ. Cɛ go̱o̱r nɛy ti kɔn tekɛ low IQ. Ji̱n mi tikɛ ŋi̱th mi tɔt, tikɛ shallow brain, you don't need to listen to this. Go̱o̱r ni nɛy ti kɔn in tekɛ ŋi̱th mi di̱i̱t kä cärä ŋɔaa, carɛ duɔ̱ɔ̱rä ŋɔaa kɛn ba ji̱ a puc ni lat kɛ pilano. Dee ra jɛn gua̱a̱dɛ walɛ dee la gua̱a̱dɛ. So mä ji̱ ram tekɛ low IQ, I advise you to scroll up. Mi lat ɛ jɛ mɛn. Ŋän cɛ liŋ wa tekɛ information mɛ a mɛ ku circulate ca lat ŋä dhatu tekɛ gat mi yɛ lat ŋä. Cɛ ŋä jiö kä on Sunday bi na wä Independent Day celebration. Mëë kua celebrate ɛ tha̱a̱ŋ nath kɛ date 9. Date 9 dhatu mëë ca nuɔ̱ɔ̱r yakä buk jɛ. The same date mëë kua celebrate ni Independent Day ɛ naath. To my opinion, mi canɛ la free. Thaŋ South Sudanese mɛ kɛ free kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn free. Ko the same day ya kɔn buk kä tɛ nuɔ̱ɔ̱r te yi wä thi̱n Independent Day. This mean kua wä celebrate ni lian nuɔ̱ɔ̱rä kɛn ni yi wä thi̱n cäŋ ni. Kä before independent ya na ya kä buk. Nɛ te iliw cäŋ kɛ te ya moc buɔt in cäŋ i̱. Before independent kɛn nɛ te ya moc buɔt kɛn jɛn yim independent. Nɛ te ya bo̱k kä loŋ cok kɛn nɛ te ya bo̱k dhɔr yal mandɛɛŋ. The same people te ya moc buɔt kiɛ mä tɛk ram iliw rɛydiɛn. A jɛn lia̱a̱diɛn nɛ ya wä celebrate in wär te i̱ wä thi̱n. Ɛn tämɛ kua wee tekɛ celebration bi ta̱a̱ Independent Day mëë dee la̱t kɛ date 9 kä UK wanɛ mɛnɛ. Wa ɣɛy ba wä la̱t kä London kä on Sunday. Kä I'm pretty sure ɛn ɣöö dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä bik wä thi̱n kiɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋän bi wä thi̱n i̱ yɛ nuɔ̱ɔ̱rä te bia wä wanɛ mɔnä tɔ, especially dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä. Ko UK mɛnɛ majority ŋuanɛ dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä te bäk kä mi yɔal desperate journey te yi tha̱a̱ŋkiɛn ci thil kä Mediterranean Sea, yi tha̱a̱ŋkiɛn ci thil before bi ran cop kä Mediterranean Sea dhatu. Yikɛ thil. Ɛ ɣöö di ɣöö ya na joc kä South Sudan. So mi yɔal freedom kä South Sudan. Kɛ mi tɔ̱ freedom. Ɛŋu mi dee wä go̱o̱r kä Libya, kä ŋu mi dee wä ŋuɔ̱n yiër di̱i̱t nänä. Ɛ ɣöö na yikɛ free ya na joc. The same dhɔl tëë ya joc kä South Sudan kɛ ni kɛn te bi wä thi̱n walɛ tɔ̱. Kar bä yɛ ku thiec ɣaarɛ. Jɛn ɛnɛ ti yɔal ɛ ci nya dɛɛŋ guic ba ku guic yɛ kɛn ba yɛ guic di kɛ other South Sudanese te bia wä celebrate kɛɛl kɛ tɔ. Yɛn ɛ di bia kɛ ri yiër. Yiër nan. Ciɛ yiër mi dee jäl ɛ ram mi mɔ free dhɔrɛ. Ɛ ŋän ŋa̱c ni thiec ni mi la thiec na ba na bi jiök kɛn kɛ wa̱i̱ ni duɔ yɛn kɛ yɛn ɛ di yɔ̱ŋ walɛ yɛn ɛ ti di. Yiër mɛ yiër mi ti di yiër mi dee jäl ɛ ram mi ti wi̱cɛ. Lakin situation ni juuc kɔn ca ŋäc kɛn. Ji̱n the same thiec in ba wä thiec ni ji̱. Lakin ya bi thiec ji̱ ran but bi ran thiec kɛ lɔcɛ. Kä kɛn nɛy ti wee a celebrate kɛl, especially ci nya dɛɛŋ kiɛ other South Sudanese. Bikɛ wee duɔ̱ɔ̱r nuɔ̱ɔ̱rä ti ɣaarä nuɔ̱ɔ̱rä ti. Kɛn tekɛ mi ti wi̱i̱diɛn puc. Cikɛ yɔ̱ŋ kɛ tekɛ di. Pay nɛ kiɛn buk ni kɛn ji̱n date 9 mi pay wä. Kɛnɛ before date 9. Kä bä kɛ celebration ni kual bä celebrate kɛnɛ luŋu. Kɛnɛ kiɛn li̱th. Kä gatkiɛn diaal mɛni mänkiɛn mɛni nyimanikiɛn mɛni wuni ti di̱t mɛ yakɛ juɔc dɔɔrɔ tekɛ dɔɔrɔ cakɛ luɔk ɛ UN. Nakä kɛ piny kä nakä nhial. Kä muakɛ. Jɛn ni kual nhɔk thi̱n ɛlɔ̱ŋ dämɛ mi kua celebrate kɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ ti te i̱ ben i̱ wen iti ɛlɔ̱ŋ jɛn. Thiec mɔnɛ. Other South Sudanese ba rɔ̱diɛn thiec kɛ jɛ. But kɛ ɣöö dualkɛ ca bi thiec ni raan kɛ yɛ but ba rɔ̱diɛn thiec kɛ lɔc jiɛn. Ar mɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ tɔ̱nɛ. Mi kuɛl yɛ ŋä. Kiɛ mi yɛrɛ ɣä dhasa yi mi kuɛl yɛ thaŋ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔŋ. Tin nhɔkɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛn. Kuɔ ji̱n mä ti guey mɛ guey rɔydu yi mä thi luaŋ thi̱n. Ɛnɛ. Ji̱n ni can biɛ nyuɔth ɛn ɣöö nɛnɛ ŋän ɛ la̱tkɛ nɛ kä mɔ jiäkɛ. Bi rɔɔdu abstain kä ti kɔn la̱tkɛ. Ko independent day ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö gɔaa. But this is not the time kä ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱r dee celebrate kɛn. Ciɛ nyɛn time dee nɛ. Kun time nak ni kɔn. Ɛn ɣöö kɔn luɔ̱ɔ̱ni jɛ ni la̱t kɛ nɛ kɔn ɔ. Ɛ jɛn ɣöö Independent Day mɛni mɛ kual kac nɛ kac mɔ mi gɔaa. Kä nakä kɔn kɛ jɛ mɛ ba rɔ̱dan abstain thi̱n. Can bi wä thi̱n. Ba kul ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ jɛn lukɛ kɛn kɛ ji̱ raan mi lo̱wni mi gɔaa mi mɔ duŋ wec. Ma nyuuth ni ɣöö nɛ la̱t kɛ nɛ kä mi jiäkä. Kä ɣöö di ɣöö guiy rɔɔdu yɛn mi thil luaŋ, luaŋdu jɛn ɣöö bi nyuɔ̱th tha̱a̱ŋ nath ɣöö mi tɛk mi gɔaa mi la̱tkɛ. Kä nɛɛkɛ tin li̱w ti. Ma ŋän thiŋ luaŋ mi bä län duɔ̱ɔ̱r guiy na la̱tkɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Luaŋdɛ jɛn ɣöö bä nyuɔ̱th na ɣöö nɛnɛ cä gɔaa. Kuɔ mi wi̱i̱ mi ki̱r wäŋ guäth mɔni kä wäŋ na diɛl thi̱n ma bɛ tekɛ question ba thiec. Ba rɔ̱diɛn thiec gaar kä nɛy ti mi kä benɛ kä kɛn kɛ nɛy ti ŋuan. Kä kɛ nɛy ti guɛykɛ ti struggle. Jɛn mi kä benɛ ŋu. Ma bi na rɔ̱diɛn thiec nɔ. Mi wi̱n a rɔ thiec bɛ tekɛ a sɛrɛ te bɛ ram ŋäc duɔ̱ɔ̱r bɛ loc bɛ na jiök wä rɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ ti̱nɛ mi yi pa̱k kä mɛ. Lo̱c ni näk na näk ni dhɔ nɛ kiɛn. Mä ram mi tekɛ ca̱r mi yi mɔ shallow brain mi lat ni näk wän bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö puc nuɔ̱ɔ̱rä. Independent Day mɛni lo̱k ɛ cuɔ̱ŋ kɛn ku ji̱ raan mi nak ji̱ thil mi di wä celebrate. Ɛ ɣëë yi dhɔr ɛ cop. Dhɔr yɛ cop kä nak ji̱. Ɛn tämɛ ni kuɛ celebrate rɔ yi, mɛ bia wä celebrate yɛn nuɔ̱ɔ̱rä tɔ. Kiɛ mɛ bi wä bia wä thi̱n ɔ. Kiɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä tɛ ya wä celebrate kɛn. Dee raan lɛ wee ŋäni tɛ mi gɔaa mi nhɔk ci raan nhɔk nɛn puɔ̱nydɛ jɛ ruaadɛ. Ɛn tämɛ yɛn dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä tɛ ya ben UK ti. Kiɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱rä ya ben UK ti. Ram mi wi̱i̱ wä thi̱n, nuɔ̱ɔ̱r mi wi̱i̱ wä thi̱n. Nuɔ̱ɔ̱r mɔnä wäŋ nɛn kɛ go̱o̱r nyiet. Kiɛ wɛl anɛ show off. Thil mi gɔaa mi wä kɛ jɛ. If not, kuɛ celebrate ni wä jɛn ɛ free puɔ̱nydɛ individually. Ko tämɛ mi ta̱n kɛ UK ci raan dee wee yi ŋän kä ŋä. Kɛ ca̱r ram nan in tekɛ mi te ca̱r mi tɔt der wee ŋän free. Ko ji̱n mi ti gue̱thdu mi nan ca mi cɛ dak. Kä duel gɔ̱rä wi̱i̱ thi̱n baaŋ ci yo̱o̱ yor piny. Kä mi go̱o̱r ruac mi tɛm mi lat di biɛ lat thilɛ ram mi käp ji̱. Anɔnɔ nyɛn freedom mi go̱o̱rkɛ. Kä nyɛn ta̱nɛ thi̱n dhɔr mɛnɛ. Ɛn tämɛ bi wä celebrate nɔ ji̱n free dhɔr ram mi dɔ̱ŋ. But ta̱a̱m yɛ ta̱a̱m te nɛy yɛ ŋäcnɛ jɛ ɣöö ci nɛy free. Ko maar kiɛ cieŋ gua̱a̱rä mi na̱k kɛ buɔth. Kä li̱wä kɛ pi̱w. Kä na̱k kɛ nhial, kä na̱k kɛ piny, kä kɛnɛ dɔɔr. Na̱k kɛ nhial 24 hours. Kä ŋän da̱a̱t wun ɛ jiäk mɛ cä luäŋ kɛ ɣöö nɛnɛ, cä kɛ luäŋ kɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ bäkɛ mi̱eth kɛn diaal. Ɛnɔnɔ bi ku la free wani ji̱ ram mɔnɛ. Kä kɛn da̱a̱t yaar luäŋ kɛ ɣöö ba rɔ̱diɛn lätdi kä kɛ ɣöö yakä joc. Piny nan mi la pur na thi̱n ca na yakä joc thi̱n ci na i̱ raan luäŋ kɛ ɣöö bi pur. Yɛn nɛy ti di̱t la pur. Car luäŋ. A wen mɔni freedom ku la ŋa̱diɛn ŋa̱r freedom bia celebrate ɔ, freedom ti wini. Independent Day mɔni. Tɛ mi gɔaa mi no̱ŋ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä puc. Ka dee lueni yɛ kä ɣöö ɣaar Independent Day mɛ ci nyin dhamandɛ ni. Independent Day nhɔanɛ jɛ kɔn diaal. Kɛ ɣöö ci nɛ kɔn i̱ di̱t cikɛ thil thi̱n. But Independent Day mɛ kuay lɛ bi nyɔk näk thi̱n. Kä gui̱ni jɛ ɣöö jɛn dhaman nan in dee ku la free kɛ ji̱. Instead ɣöö dee lɛ nyɔk ni na ciöl gaarɛ. Ɛn jɛn kumɛ gaarɛ. Nɛy dee kɔn ya juɔc rɔɔr ɛ kumɛ Sudan. Dhɔr cɛ gɔaa wuni jɛn kuɛ ben cäŋ. Ka la dee kɛn nɔ ya nyɔn na juɔc rɔɔr kɛn. Nɛy dee kɔn te ya dap na wal te ya dap. Kä kɛmni kä ya dap kä Western world. Instead ɣöö dee kul wä ni kɛn cäŋ dee cieŋ kul wä nɛn kɛn. Kɛ ɣöö nɛnɛ yïn a la free kär tuɔɔ ya ku nyɔɔn na juɔc dɔɔr nɔmɛ te nɛy te ca dap ni POC ni rɛ within South Sudan garɛ. Ar ji̱n mi ti kɛ ca̱r a puc, mi ti kɛ ca̱r a puc. Ɛ ɣöö te nɛy rɛ ya dap within POCs kä South Sudan ni rɛ wec. Kä ka̱r raar ka̱m mɛ nin kɛn mɛ walɛ. Ɛnɔnɔ puc gaar ji̱n ji̱ ram mɔ. Duŋ thilɛ ɣöö ji̱n ti kɛ ŋi̱th mi tɔt. Ɛ puc di̱n a jiö ɛ tekɛ freedom mi bi celebrate. Kiɛ tekɛ independent mi bi celebrate. Independent ŋa̱r jɛ bä la lɔar ni yan ɛ misunderstood kɔn nuɔrɛ independent. Independent ŋu gaar kuan ɛ misunderstood gaar. South Sudan thilɛ independent ma thi̱n. Mi dee celebrate. But kɛ ɣöö ti na majority of South Sudanese kiɛ tha̱a̱ŋ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Thikɛ ca̱r mi gɔaa mi ca̱r ɛ kɛn yi ran cäär kä ɣöö ɛn nɛ puc. Mi lutdɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ nɛ wëë lätdɛ.